Yusuf, ente keluar dan ente bakal di akhir umur difitnah dalam agama ente dan ente meninggal dalam suul khotimah. Keluar, Yusuf. Satu. Oh, tempat lain kan ada kuburan yang lain lebih cakep-cakep, nggak ada yang datangnya. Datangnya Habib Nur Sultan Abdul Wali, Sultan pada zamannya. Saya tahu Habib Nur sini tuh. Kalau duduk di kereta, bukan di kelas ekonomi, bukan di kelas orang-orang biasa, di kalangan orang intelek pada zamannya, orang-orang yang terhormat pada zamannya, duduk bersamanya. Habib Abdullah bin Muhsin dengan jubahnya, dengan imamahnya duduk di satu gerbong, isinya semua orang Belanda, nggak ada orang Indonesia. Dihina lagi. Ini Belanda nih menghina. Orang Arab nggak punya pinteran. Lihat kami nih orang-orang Eropa bisa bikin pesawat, bisa bikin ini, bisa bikin itu, bisa begini dan begitu. Habib Abdullah bin Muhsin selesai bicaranya. Kamu bilang apa tadi? Orang Arab tidak punya kepintaran. Kamu ini turun, penjemput kamu bilang bapakmu mati ketabrak. Omong kosong. Omong kosong. Orang bual aja. Udah, kereta jalan terus sampai Surabaya. Pintu kereta dibuka. Ini tuan, percis ceritanya Habib Abdullah bin Muhsin. Di situ dia tunduk. Di situ dia takluk dan akhirnya masuk Islam. Begitu masuk Islam, pada salah satu kesempatan datang berziarah ke Habib Abdullah bin Muhsin di hayatuh, dalam masa hidupnya. Waktu ziarah begitu tuh silaturahmi gitu, ngobrol-ngobrol, tanya Habib Abdullah bin Muhsin, tanya, ente mau lihat keluarga ente di Belanda lagi ngapain? Mau Habib. Itu zaman dulu tuh nggak kayak Habib sekarang. Kalau sekarang kan begini doang nggak kelihatan ya. Kalau dulu kan ininya ngengser. Buknya nih, lengannya nih lebar. Kamu lihat, kayak CCTV, kayak video, kayak ada TV di sini, ada layar. Udah. Lagi ngapain? Ada belum? Lagi makan malam. Di Belanda lagi makan malam tuh waktu dia duduk tuh. Ente mau makanannya? Mau? Diambilin sebentaran dari Belanda. Diambilin satu hidangan, makan. Kelar makan, Habib Abdullah bin Muhsin bilang, ini kalau udah kamu cuci. Kamu ingat-ingat ya. Ini kamu duduk sama saya jam berapa, hari apa, bulan apa. Besok kalau pulang tanya sama bini lo, ada piring hilang nggak? Orang yang masih masuk neraka jadi masuk surga. Sultan hebat gak? Ini pantas orang pada datang. Yang gak datang rugi. Yang gak datang rugi. Jadi orang pada datang. Ngapain? Mau ziarah gak belum waktu? Mau ziarah ini, mau ziarah sunan ini, mau ziarah. Kita kenal kan, berjumpa juga enggak, tapi hati kita rindu. Kapan waktunya mau ziarah, ada kerinduan ingin jumpa, ya enggak? Nah di situ, itu kerinduan itu hadiah dari Allah SWT. Rindu kepada sholihin, rindu kepada waliullah, rindu kepada orang-orang yang dicintai Allah. Itu hadiah buat kalian. Jangan disia-siakan. Jangan kalian hapus. Jangan mau digantikan dengan apapun. Itu hadiah. Ngerti? Sayyidina Uwais Al-Qarani itu di zaman makannya itu ngais-ngais dari kebun, dari kali, dari sampah.
bajunya daripada yang lanjut di kali itu diambil, udah bolong-bolong dicaiti dipakai. Kalau menurut status sosialnya orang kagak reken. Tapi yang mengenalnya orang-orang top, sahabat Nabi, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, dua-duanya lari mengejar, mencari. Nah, diundang makan, ternyata Sayyidina Uwais Al-Qarni ada di mana? Di lapangan sono, jagain dagangan orang-orang tuh. Datang lagi sholat, disebutin nama Nabi. Tanda-tandanya ntar gimana tuh, Sayyidina Uwais Al-Qarni orangnya begini, gini, pernah sakit kena lepra. Nanti kalau kau jumpa tuh tandanya di antara ketiaknya tuh dia punya apa? Bukan iga. Di iganya nih di salah satunya tuh di antara dari ketiak sama ininya nih pinggungnya, nah di situ ada sisa. Karena apa? Sayyidina Al-Qarni katakan ketika dia berdoa, ketika dia sakit itu, sakit lepra itu, Ustaz, dia bilang, ya Rabb, kalau engkau mau sembuhkan penyakit, kalau engkau mau sembuhkan penyakit, jangan disemuain, sisain. Jangan disembuhin semua, sisain. Biar aku terus bersyukur kepada engkau. Bersyukur. Rasakan nikmat itu. Kalau kita sih udah gak sabaran nih. Ya Allah, kalau bisa kau gak usah pernah sakit. Orang-orang mulia dipindahkan guru yang awal tanpa izin, tanpa permisi, tanpa minta petunjuknya, tanpa dipindah. 100 guru ente yang bakal gantikan ini nggak bakal bisa angkat derajat ente. Kenapa? Ente bikin sakit hati, nggak boleh menyalahi guru yang pertama. Pindah itu harus berbicara. Tuan guru, saya mau melanjutkan pelajaran ke sana. Ke Syekh Anu, ke Ustadz Anu, ke guru Anu, ke Habib Anu, boleh nggak? Bagaimana pendapat antum? Begitu deh. Nanti kita dengar. Apa kata gurunya? Oh iya silakan. Itu kawan saya misalkan. Oh itu lebih alim dari saya atau gimana deh? Bahasanya guru pada ente. Yang penting dapat baru pindah. Kalau enggak, jangan coba-coba. Enggak bakal naik langit. Yang ada naik langit-langit. Ya. Jangan coba-coba. Ini ilmu agama bukan sembarangan. Jadi ada sanadnya. Kalau saleh agak nyambung tuh sanad. Kalau udah nggak sambung sanad, wah, biar kata orang yang punya sanad tetap putus ente. Kenapa? Nih yang satu ente lewatin. Jadi nggak boleh dalam berguru itu, ya, urusan agama ini, ya, berpindah kepada satu dan yang lainnya atau akan melanjutkan. Katakan selesai nih pengajian Iqra di sini nih, mau pindah ke Quran besar, gurunya lain lagi. Itu musyrik. Jangan main pindahin aja. Kalau gurunya nggak senang, nggak jadi orang nih, jadi orang-orang besar. Ya, ini bukan nakut-nakutin, ini untuk keberhasilan kalian. Ya, keberhasilan kalian. Jangan kita habiskan waktu kita begitu aja. Sedikit kita belajar, tetapi kita dapat keberkahan. Kalau udah dapat keberkahan, udah nggak ada gantinya itu berkah. Udah nggak ada yang bisa disamain berkah, udah kagak bisa. Nggak ada yang bisa nyamain kalau udah berkah. Ya. Dulu siapa? Zamannya Imam siapa? Sayyidina Abdul Qadir Jilani ya. Itu punya teman pinter-pinter, jenius, hebat-hebat. Kita tanya, emang Tony itu mau ngapain? Aneh punya satu pertanyaan yang kalau aneh sampein pasti dia nggak bisa jawab. Mau bikin malu, mau bikin gitu.
Kalau ente, anda mau lihat-lihat aja, mau lihat-lihat, mau fudul, kepo. Nih. Kalau ente Abdul Qadir lihat apa? Aneh sih mau nyari berkah aja sama dia, tabarukan. Jalan berarti kak. Salam, assalamualaikum, salam. Tuh gurunya langsung jawab, salam. Ente, pertama nih, ente yang ngajak dua temen ente kemari ya. Niat ente bertanya 1, 2, 3. Pertanyaannya yang pertama begini, jawabannya yang kedua begini. Ente keluar. Yusuf, ente keluar. Dan ente bakal di akhir umur difitnah dalam agama ente dan ente meninggal dalam suul khotimah. Keluar, Yusuf. 1. Ente yang udah mau lihat nih, bukan nih, mau lihat nih. Besok ente akan jadi orang kaya raya. Dan ente mati, ya. Dan hati ente penuh dengan disibukkan oleh urusan dunia, mati, keluar. Wa ente waladil mubarak ta'al, tulis duduk sama anda. Ente datang kemari dengan niat keberkahan, duduk ini. Maka hari demi hari setelah keputusan ucapannya waliullah ini, seorang soleh ini, guru yang luar biasa ini, yang itu tuh yang dikata bakal sul khotimah, jadi setiap sekolahnya tuh, setiap ujian, setiap apa ya, hasil belajarnya tuh udah juara umum senegara, bukan sekolah. Jadi kalau ada sekolah SMP negeri senegara itu tuh, satu kota Irak, dia paling top hasilnya udah. Maksudnya diutus sama negara ditantang sama negeri Cina. Diutus nih yang jenius tadi tuh, saya berangkat nyampe di sana, disambut sama raja Cina. Waktu disambut sama raja Cina, masuk wilayah istana, lihat putri raja cantik, tergoda hatinya. Ntar kalau udah kelar acara, gue mau lamar nih putri Cina. Karena kan tamu negara, masa ya ditolak. Kelar beres urusan, rapi, ngomong deh, Tuan Raja, saya berminat sama mau minang ente punya ente punya putri. Oh baik, tapi syaratnya ente bisa penuhi nggak? Apa ya? Syaratnya ente ikut agama saya. Wah, berat. Kasih waktu saya 3 hari ya. 3 hari di kamar mikir. 3 hari nih mikir. Dan ya, dalam pemikirannya apa? Gue keluar aja sebentar. Ntar kalau udah nikah balik lagi. Kalau udah nikah balik, dia lupa sama Allah SWT. Segala sesuatu udah dipikirin pakai otaknya, bukan pakai imannya. Udah nggak pakai hatinya lagi, pakai otaknya doang. Ngotak. Iya, sering makan otak-otak. Habis ijab kabul, sebelum ijab kabul dia keluar dulu, bikin musik, keluar dulu dari agama Islam, ngucapin kalimat murtad, waliyadzubillah. Nikah, belum sempat balik meninggal dan dikuburkan di negeri itu. Jadi apa dia? Itu ucapannya kapan, kejadiannya kapan? Jadi kalau orang soleh udah mengucapkan satu kalimat itu nggak balik. Yang satu lagi kaya raya, apa multi miliarder, di atasnya lagi apa lagi? Bandanya sehem-hem. Batur semua. Sekabupaten Bogor, KTP, sertifikat punya dia. Sekabupaten Bogor. Tanah siapa nih? Tanah si A. Yang lainnya numpang. Punya dia. Meninggal di dalam keadaan dia masyhur otaknya dengan dunia. Dan Tuan Syekh Abdul Qadir dia nih, tiap menit, tiap detik magomnya naik terus sampai jadi apa? Sultanul Aulia. Qutbuz Zamanu, yang mengatakan
kullu qutbin yatufu bil baiti sab'an wa anal baitu yatufu bil khiyami. Tahu artinya nggak? Kullu qutbin, semua kutub wajib keliling di Ka'bah 7 kali. Kalau saya Ka'bah ngelilingin rumah saya 7 kali. Luar biasa ya nggak? Kullu qutbin yatufu bi baiti sab'an. Semua wali-wali kutub tawaf di Ka'bah 7 kali. Kalau saya Ka'bahnya ngelilingin rumah saya 7 kali. Hebat nggak? Luar biasa. Doanya siapa? Doanya tuh guru besar. Makanya cari ya keberkahan dari guru-guru. Cari ridhonya, cari berkahnya. Agar apa? Agar kita hidup mul tapi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Allahumma jal jamana hada jam'an marhuma tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la minna wa la ma'ana wa la hawalina syaqiyan wa la mahruma ya awalal awalin wa ya akhiril akhirin wa ya dzal quwwatil matin wa ya rahimul masakin. Allahumma maghfiratuka awsa min dunubina wa rahmatuka arja indana min a'malina. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwa wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asaq wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah la quwwata illa billahi wa sallallahu Muhammadin wa alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahirabbil alamin. Itulah yang dapat kami sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada guru kita Al-Habib Luqman bin Umar Al-Attas yang begitu luar biasa menyampaikan ilmu-ilmu, kisah-kisah yang menjadikan kita semakin harus tetap berada dalam manhajnya ujaran guru-guru kita. Jadi beliau tadi menyampaikan walaupun kita nggak ketemu Habib Mundir, asalkan hati kita terus tersambung dan hati kita terus mantap kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita insya Allah dalam manhaj, dalam thariqah, dan kita berharap nanti ketika kita wafat kita dikumpulkan bersama orang-orang soleh, terutama guru kita Al-Habib Ridwan Al-Musawa. Mari kita terakhir kita tutup doa maulid, nanti di terakhir kita talqin zikir. Ya Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim radallahu sadatina rasulillahi ajma'in. Wa laqad khatu linati man awsafuhu tuhil quluba tuhayyijul ashjana. Wallahu qad asta'inihi fama yusayyiduna minna aw yakunu sanana. لكن حب بصرائر قد علم لي صفنا ربنا وحدانا وإذ امتددنا بالمودة هنا نرفع عيد فكرنا ورجانا للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا مختاره وحبيبه وصفيه دين الوجود به الإله هبانا. يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا أجب دعوانا. أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا. أصلح لنا الأهوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطأنا. واسلك بنا في النجي طه المصطفى سبيل على قدم الحبيب خطانا. أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين رضا ترعانا. واربط به في كل حال حبلنا وهبال من ودوى مولانا والمحسنين ومن أجاب ندانا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا والحاضرين وساعيا في جمعنا. نحن بين يديك أنت ترانا ولقد رجوناك فحقق سؤلنا واسمع بفضلك يا سامع دعانا. وانصر بنا سنة طه في بقاء الأرض وكما كل من عدانا. وانظر إلينا وانظر إلينا وانظر إلينا واسقنا كسلنا واشف وعافي أهل مرضانا. واغفر لنا الحاجة واسن ختمنا
عند الممات وأصلحا عقبانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا ربي أحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا ربي واجمعنا في دارك الفردوس يا رجوانا بالمصطفى صل عليه وآله مع حركته صبا أقصانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا ختم النبيين الصلاة والسلام عليك يا من أرسل الله رحمة العالمين وسلم رضا وسلة رسول الأجمعين بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أفضل ما قلت أنا ونبينا من قبل لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة الحق عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين آمين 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 ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا يا الله آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وبارك وسلم دعواهم فيها سبحانك الله وتحيتهم فيها السلام وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين قبول. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله محمد اللهم سيدنا محمد سيدنا محمد اللهم وعلى آل محمد سبحانك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Alhamdulillah rangkaian